the truth that truly sets us free, with the light that leads the blind to see. Voice of the word, voice for the good, voice of the hope for you and me, Voice of the World TV. VWTV, an telebisyon nga may misyon. Voice of the World TV. Good day, everyone. Welcome to our program, 500 ka Tuig nga Pagtuo, 500 Years of Faith, in celebration of the 500 years of Christianity that the Spaniards brought to our islands 500 years ago. Yadi nangahaw kita, aton programa. You know what? Yana, karuyag ko pag-iristoryahan ta hi Unong hit happiness, kalipayan nga pinanunuroy hit ngatanan nga tawo, pinanunuroy ta, no? In many forms, in many ways, uusay it aton tuyo nga magmalipayon kita. And that's precisely why we're here on earth, nga magmalipayon kita. Natawo kita dinhi ha kalibutan, pinakanhi kita han aton Ginoo ha kalibutan para magmalipayon kita. Do you know that? So we're not here to be miserable. Diri kita yana ha kalibutan para maging miserable, para magpakasakit, para puro problema it aton kinabuhi. Although we experience all of that, no, in our daily life, but it's good to know, di ba? And it's so refreshing to know that God meant us for happiness. Nga pinakanhi kita niya ha tuna para magmalipayon kita. In the depths, you know, in the depths of the human spirit, we find a longing for happiness that points to the hope of a home, of a definitive homeland. We are earthly, but we long for the eternal. We long for God. A God whom we know, a God whom we can know with certainty as the origin and end of the universe, and as the supreme good, starting from the world and the human person. It's interesting, no? Nga siring ko, kita ngatanan, uusa la it aton hingyap dinhi ha kalibutan, an magmalipayon. Ngatanan, binubuhat ta para magmalipayon kita. Ngan nakakalipay hibaroan nga asya man ngay-an liwat it plano para ha aton hit aton Ginoo, nga magmalipayon kita. Kay aadi hit aton kasingkasing nga nanunuroy hin ungod nga kalipayan, uusa la it iya itinutudlok nga ungod ta nga kalipayan, hi Jesucristo, hi Jesucristo. And that's what makes a person a religious person. Diri nga masingbahon hiya, kada adlaw hiya nasingba. Of course, our Catholic faith requires us, no, to go to Mass at least once a week on a Sunday when our Lord rested, di ba? He made the Sunday holy. Salit gin-oobserbar ta it pagiging sagrado, pagiging baraan hiton nga adlaw, Sunday, which our Lord made holy after he rested, when he rested after creating the world. But this religiosity, pagiging religious it usa nga tawo, dida kikitaan ta hit iya panuroy hit Ginoo, panuroy hit Ginoo, which he does, he or she does in daily life, no? Kada adlaw nga iya pag-ukoy ha kalibutan, kada adlaw nga hit iya kinabuhi, nanunuroy hiya hin kalipayan, nanunuroy hiya hit aton Ginoo. Okay. So, religiosity can be seen in the way we worship God, which can actually be different for different people. Hi ako, nasimba ako kada adlaw because it is my devotion. I have a devotion to the Holy Eucharist. I want to receive our Lord every day in Holy Communion. And I draw strength, nakuha ak hin kusog dida hiton nga sakramento, hit Holy Eucharist and the Holy Mass. That's where I draw strength. And that's why I go to Mass every day. And in the work that I do, kinahanglan ko iton nga kusog, nga hit guidance hit aton Ginoo para mabuhat ko hin maupay it akon trabaho. And then, hit akon pagsimba in the church where I go every day, may mga tawo nga nalabay la, no? Kasi ini nga simbahan, ada hin kalsada, no? So may mga tawo nga nalabay, pero pag nalabay hira, whether naglalakat o nakamotor, paglalabay nira, naudong anay hira, and then they make the sign of the cross. And then bow their head and say a prayer. And after that, they're off to work, no? Or to wherever they are going. So that's another way, no, of showing, of being a religious person. Diri man kada adlaw nasimba, pero aada, you know, in pagtawag hit aton Ginoo. Aada in pakiistorya hit aton Ginoo. Aada in pag-aro hin tambulig hit aton Ginoo. And I also remember, kinadto kami ha Vietnam, makausa, Saigon, huh? Saigon. Remember Miss Saigon? And then Saigon, we know, is Vietnam. Saigon is in Vietnam. We know that it's a communist country, di ba? Komunista hira. Pero didto ha Saigon, aada in, ano, Catholic influence. Dako it Catholic influence. Napausa ngani ako. They have the Notre Dame Cathedral. Maupay nga simbahan, pero hit Notre Dame didto ha France, sa Paris, because of the French influence, no? Kay kinadto gihapon an mga French ha Vietnam, especially in this part of Vietnam, ha Saigon. Ngan aada iton nga simbahan na Notre Dame, nga pareho didto ha Paris. And it's full. I was surprised, no? Pagsimba ko, an akon mga kaupod, on a Sunday, puno ang simbahan, puno. Kamakalilipay to think na usa ini nga communist country, pero damo ngay-an liwat it mga Katoliko nga naniningba, naniningba kada Domingo. And then, kasi nga, siring ko ha iyo nga, nagsiring ak ha iyo nga, I go to Mass every day. So, the next day, that would be a Monday, siningba gihapon ako. Damo la gihap an nasingba, damo la gihap an nasingba. And an makalilipay, an makalilipay, outside the Notre Dame Church, aada in column nga aada an aton hi Mama Mary, aada an aton Blessed Virgin, on top of the column. And you know what's amazing? May mga tawo, bisan kon diri hira nasingba, naglalakat dida han natad han simbahan in front of the church, and around the column, they go around the column, it iba nagjo-jogging, it iba naglalakat, it iba nalabay la. But you know what? They stop. They stop and pray. Naudong hira pangadi. Naudong hira pangadi. I was so edified. I was so amazed. I was so impressed. And I told our Lord, talaga, bisan diin, no? Tinutuod ka, kinikilala ka, ginpapasalamatan ka, ginhihimaya ka hit bug-os nga kalibutan, no? Even in a country like Vietnam that is a communist country. Damo it mga tawo nga nakilala ha im, nga nag-aampo ha im. So that's religiosity. That's religiosity. When we seek God, no? Ngan pinanunuroy ta it aton Ginoo in many different ways. diri la hin pagsisimba kada adlaw, although that's very good, no? As I said, me, I go to church, to mass every day. I go to church every day. Dara kay debosyon ko, ngan nakita ko, no, it ak panginahanglan hini nga kusog nga nakukuha ko dida hit sakramento, ngan guidance, no, nga kinahanglan ko hit akon trabaho, ngan hit akon pag-ukoy hit akon kinabuhi dinhi ha kalibutan. So, we all long for God. We all long for God. Mga dinhi kita ha kalibutan, but we long for the eternal, no? Diri kita kontento hit aanhi la ha kalibutan. Ungod nanunuroy kita hin kalipayan. Because man is made to be happy. Man is made to be happy as a bird is made to fly. It's so natural. That is a natural tendency of man. It is in the nature of man. Aadi it aton nature, no, to be happy, to seek happiness, the way the bird is made to fly. Di ba? It tamsi. Wara, di gud it hiya pwede maglangoy didto hit, in the sea, in the waters, in the rivers, no? Di gud hiya pwede maglangoy kay that's not his nature. That is not the nature of the bird. The nature of the bird is to fly, and it's so natural for that bird to fly. So, para man it tawo, it aton nature is to be happy, to be happy. And then, so all men and women seek happiness. Ngatanan kita nanunuroy hin kalipayan, their own good, kun ano it makakaupay ha aton, and direct their life in the way that seems best suited to achieve it. No? So, kun nanunuroy kita hin kalipayan, it aton pagbubuhaton, bubuhaton ta kun ano it makakabulig ha aton para matagam ta man ta iton nga kalipayan. So, gad yana, no, damo an, still in cloud nine it aton mga bag-o nga mga abogado nga nanmasar pagkaabogado kay nag-oath taking na hira, nag-oath taking na hira last May 2. Okay, and after the oath taking is the signing of the roll. Kun diin aada na hira hit listahan hit mga abogado dinhi ha Pilipinas. And that is the last act, no, that one does. One is taking the bar, the second is passing the bar and taking the oath, and then the third step to becoming a full-fledged lawyer is signing the roll of attorneys. And after that, you can already practice law. Pwede ka na mag-appear ha court, pwede ka na kumarawat hin kaso. So everyone is happy. Ngatanan, puno-puno, no? It Facebook, it Instagram, it stories, punong-puno it oath-taking, it signing of the roll, karalipayan, pangaraon, blowout. May mga nanmasar dida, ha, pag-blowout kamo. It iyo mga hinigugma, i-share, no? I-share it iyo kalipayan because everyone is happy for you. So, yun, happiness, no? Happiness. To be happy, syempre, nagsakripisyo. Nagsakripisyo ini aton mga bag-o nga mga abogado. Waray kurukadurog, pag-inaram, pagpinanbasa hin mga haglaba nga mga barasahon, mga kaso, mga balaod nga kinahanglan pagmemoryahon. Dako nga sakripisyo, dako nga sakripisyo. Pero ginbuhat nira, dara kay may nira goal, and that is to be a lawyer, because that is what will make them happy. Kay asya it makakalipay ha ira, salit andam hira magsakripisyo para matagam ta man nira ini nga ira hingyap nga nakakalipay ha ira, ngan ngatanan nga mga kapamilya, ngatanan nga mga tawo who care for them, ngan bulig han ira journey, upod han ira journey hini nga pagkaabogado. Again, I'm showing my bias because I'm a lawyer and a judge, okay? It can also be a doctor, an engineer, ginawas liwat an resulta han mga kinuha han engineering exam, ngan damo liwat an nanmasar. So, congratulations to all of you. So, amo ini nga happiness nga aton. Usa la ini nga example. But we know that, okay, aada na iton nga happiness. We know that it's fleeting. Nga yana, we're in cloud nine. But tomorrow, we don't know. Ngin, bangin diri na kita ura-ura hin kalipay. Labi na if reality, no, strikes, makuri ngay-an it panuroy hin trabaho, ngan ini nga trabaho, kon bisan kon nakaagi ka hin trabaho o trabahoan, diri ngay-an in asyan in pinanunuroy nga trabahoan, o di ka kontento hit sweldo nga ihinhatag ha im, given the amount of work that you put into, the number of hours that you render, diri commensurate it sweldo, salit diri pa fulfilled, no? Diri pa bug-os it im kalipayan. Sige pa it im panuroy. Sige pa it im panuroy. It doesn't stop. So, this is what it means, no? Nga ini nga kalipayan dinhi ha kalibutan, it's fleeting. It's here today and gone tomorrow. An nakakalipay ha aton yana, maybe tomorrow, diri na ura-ura it pakalipay ha aton. And then we move on to the next journey, to the next goal, no? We keep on seeking, keep on seeking the happiness that our heart is meant for, that our life is meant for. So there, no, that's the experience that we have of our happiness on earth, no? Diri kumpleto, diri pa, di pa giaasyahi. Pwede na, pero diri pa giaasyahi. Salit, we keep on looking, we keep on looking. So we are human beings made up of body and spirit in unity, personal beings. Our spiritual dimension enables us to go beyond realities around us, persons, institutions, material goods, the instruments that help us to grow. Growing in our knowledge of the world does not exhaust our capacity to know or our questions. We can always come to know new things and understand them in greater depth. And something similar happens with our capacity to love. No created good satiates us completely and forever. We can always love more deeply and love better things. And somehow we feel spurred towards this. Achieving new goals makes us happy. So, amo na nagsinisiring na we keep on moving from one goal to another because the moment we achieve one goal, amo na ito niya, human na an aton happiness. We want to seek more happiness because that's what the heart is meant for, no? To seek happiness. And to seek love, to seek love, to love and to be loved, to love and to be loved. We like to understand better the problems and realities around us, to encounter new situations and gain experience. So, diri kita nakokontento hin usa la nga butang. For example, in example ko nga it pagiging abogado, no? Diri kita kontento it mga nagiging abogado, diri kita kontento hin usa la nga kurso. Nakuha pa kita hin ikaduha nga kurso, which is law, nga magpreparar ha aton para maging abogado kita. Now that you are a lawyer, kun aada pa it im panuroy hin kalipayan, you will not be happy, you will not be contented. Nga amo na la in, human na ak mag-aram hin balaod, hit batas, salit kontento na ako. No, because there's so much to know, and the law is constantly evolving, it's constantly changing. And then there is so much more about the law han aton gin-adman didto han law school. Damo pa an waray hitutdo ha aton. Damo pa it pwede ta pahibaroan. So, may mga tawo, may mga abogado, like myself, I did my Masters of Law. Salit nagkuha ako hin Masters of Law didto ha England as a British Chevening Scholar, no? Nag-avail ako, I competed for a scholarship, and I encourage our lawyers, young and old, to acquire, to keep on acquiring more knowledge, more skills, and more experience, and then exploring the world and exposing ourselves to a lot, no, of experiences and a lot of possibilities. So there, I did my Masters of Law in Law and Society, Child Protection. So it's an area, no, that is of personal interest to me. So it's the same with other, no, master's degree, where you specialize in a particular area, a particular field of law. Because there's so much to know. Gidadamo pa it dida hin babaroan. Ngan, we can keep on learning, we can keep on learning. So again, the quest for happiness, no? It's never satisfied. Diri pa nabubug-os ini nga kalipayan nga aton ginpipinanuroy. And then, what else can make us happy? It pagbulig hit aton igkasitawo. Paggamit hit aton himbabaroan, paggamit hit aton propesyon, hit aton kun ano man mga talento nga mahatag ha aton hit Ginoo, pagbulig hit aton igkasitawo, pagserbi hit aton igkasitawo. That one is satisfying, that one is fulfilling. So, the quest for happiness, usa iton nga mga areas o nga mga butang nga pwede ta buhaton nga makakapaghatag ha aton hin kalipayan. Completely? No, no. Our happiness on earth will never be complete, no? Pero at least makakatagamtam kita hin kalipayan nga ungod, nga nag-iiha, diri nga nalabay la, no? Kay kadak-an hit kalipayan nga at inaabat, nalabay la. They are fleeting, ephemeral. Pero ini nga pagbulig hit aton igkasitawo, yada nahitatanom hit aton kasingkasing, salit nag-iiha hiya, and we feel more fulfilled. We feel more fulfilled. So, we try to attain this in our, so we try to understand the things around us, because when we understand the things around us, then it's easier for us to navigate life, no? Pag naintindihan ta it mga nanhihitabo ha aton, mamadagmit na, mamadali na maintindihan ta kun ano, kay ano sugad hini it mga butang, ngan mas nakikita ta, no? Kun ano gud it importante dinhi ha kalibutan, ngan kun ano it pwede di na gud tagan hin dako nga atensyon, no? Kay diri hiya ura-ura hin kaimportante, bangin ngani diri importante. Kasi it nahitatabo ha aton, we pay so much attention to things that are not so important. Nga nahingangalimtan ta lugod an mga ungod nga mga importante nga mga butang. So, and this is all a sign of greatness, of the fact that there is something infinite in us that transcends every concrete reality that is a part of our life. No? When we keep on looking, looking for happiness, going from one goal to another, no? Siring nira, when we climb up a mountain, nga nagsasaka kita hin usa nga mountain, nga bukid, kasiring ta nga, "Oy, yadi na ak, nakadatong na ako hit akon destination." But when we reach the top, we realize nga, "Uy, damo pa ngay-an nga bukid, damo pa ngay-an nga bukid it pwede ko pagsak-on, pwede ko pagsak-on." So that's the happiness that we experience on earth. Yana, makasaka kita hin usa nga bukid, malipayon kita. But once we are there, nakita kita, "Uy, pwede ko pa in buhaton, pwede pa ak in hinugad. I can be more, I can do more, and I'll be happier, no? If I'm able to do more things, if I'm able to be more, I'll be happier." In Ateneo, we call that magis. We call that magis. It's a Latin word for to be more, no? To be more. Nga diri makontento kun ano na kita yana. To keep on improving ourselves, to keep on becoming a better person, in other words, no? So, makalilipay, makalilipay nga we keep on improving ourselves, we keep on seeking happiness, dara kay it kalipayan dinhi ha kalibutan, although aada na in nakakatadi kita hit kalipayan didto ha langit, pero diri pa asya, diri pa asya. And Kay dinhi ha kalibutan, there is nothing we can hold on to forever. Unfortunately, no? Ungod iton, dinhi ha kalibutan, waray forever. Sorry to disappoint you guys. Waray forever dinhi ha kalibutan. Kay it forever aadto ha langit. Aadto ha langit. We would like to hold on to the things in this world, mga nakakapagpalipay ha aton, you know, our parents, aton mga kag-anak, kabugtoan, kasangkayan, mga kaopisina, and many other things and many other people in this world. We want to hold on to them. We would like to have them always with us because they enhance our lives, no? Karuyag ta pirmi kunta hira kaupod. They bring us joy with their gifts and qualities. Nakakalipay hira ha aton. And they delight us, no? Nakakalipay, nakaka-enrich, na nakakapagpahatag hin kakontentuhan ha aton. But deep down, we realize that they are fleeting. Rumalabay la it mga butang dinhi ha kalibutan. Bisan it mga tawo, rumalabay la hira. And they will not be with us forever. That they sometimes promise us a happiness that they can only give for a while, no? Bisan it aton mga hinigugma ha kalibutan, aton kag-anak, kabugtoan, mga relatives and friends, no? Kun pwede la, karuyag gad nira nga makaupod ta hin halaba nga panahon, makaupod ta kun pwede la nga permanente ta hira kaupod. But that is not the case, no? We have to accept the fact, we have to accept the reality nga madatong in adlaw nga magkakaburublag kita, nga mahiuuna hira ha aton pagbaya dinhi ha kalibutan. That's life, that's the reality. Even if we want to have them with us forever, labi na an mga tawo nga aton mga hinigugma, nga nahigugma ha aton. But yeah, life is temporary in this world. Diri permanente it aton kinabuhi dinhi ha kalibutan. But we have a permanent home, and that is in heaven. Ngan pamumulaton kita nira didto. Kon nahiuna hira ha aton pagbaya, pangadi kita, pag-ampo kita, nga magkakaurusangahaw kita didto na ha langit, kon diin naghuhulat hira ha aton. So, in this world, everything bears the stamp of its expiration. Pareho hin medisina or pagkaon nga at pinapalit, may-ada expiration date. Pareho liwat hin, do you know, may mga cosmetics or shampoo nga may-ada man expiration. So, ayaw pagpinanimosa dida it aton mga shampoo, aton mga sabon, o kon ano pa nga mga garamiton ha balay. Kay may-ada hiton mga expiration. Buot sidngon nga beyond the date of the expiration date, diri na effective iton nga whatever it is, a soap or a shampoo or a conditioner or food, no? It's diri na sugad hin kamarasa, di ba? It at ginhihinimos dida hit refrigerator or dida hit cabinet, diri na sugad hin kamarasa the first time we bought it when it was still fresh. When it was still fresh. Kay may niya expiration period. Pareho man da man hit medisina, ayaw kita pagtimos, ha, hin mga expired, ngan ayaw kita inom hin mga expired na nga mga medisina. Although may-ada kuno hit parang grace period, 1 month, no? Okay pa hiya, but beyond that, diri na, bangin ngani delikado pa. Bangin delikado pa. So let's be mindful, no, hini nga mga expiration, because everything in this world expires. Ngatanan it butang dinhi ha kalibutan, upod na it aton kinabuhi, may-ada expiration date. May-ada expiration date. But there is eternal happiness, and that's the happiness in heaven, no? And that's why we keep on looking, we keep on looking. Diri kita naudong, didi, amo na ini, amo na ini. No, diri kita naudong. Because the heart is meant, no, for that eternal happiness. It's meant for that eternal happiness nga aadto ta hiaagii ngan mai-experience ha langit, no, where there is forever, where there is forever. So, waray forever dinhi ha kalibutan, pero may-ada forever didto ha langit. Didto ha langit. Man is made to be happy as the bird is made to fly. I want to read, you know, the Catholic, no? Catholic passage from the Catechism of the Catholic Church. It was summarized, no? Point number 27, usa ini, it's a summary hini nga aton longing for eternal happiness. The desire for God is written in the human heart. Ini nga aton panuroy ngan pag-desire, no? Hit aton Ginoo, it aadi hit aton kasingkasing. Nakasurat dinhi hit aton kasingkasing. Because man is created by God and for God. Dara kay ginhimo kita han Ginoo para ha iya, para ha iya. And God never ceases to draw man to himself. Ngan it aton Ginoo diri naudong pagtawag ha aton ngadi ha iya. Only in God will he find the truth and happiness he never stops searching for. So, everybody, ladies and gentlemen, friends, this is the secret to our happiness. Only in God will we find the truth and happiness we never stop searching for. When we have God, we have eternal happiness. Is it possible to have eternal happiness on earth? Yes, if we have God. If we have God. Doesn't mean nga diri kita maagi hin mga kakurian, hindi kita maabat hin mga problema. No, it doesn't mean that. Kay dinhi ha kalibutan, upod iton hit aton pag-ukoy. Upod iton hit aton kinabuhi, ini nga mga problema. Pero kon aada ha aton it aton Ginoo, yakang-yaka. Kayang-kaya, no? Kay it aton Ginoo, it magdadara hini nga mga problema ha aton. So, we will experience happiness even while we are on earth. One of my favorite passages, no? Or saying, not saying, but usa han mga ginyakan ni Saint Augustine na dako an epekto ha akon, asya nga pinanuroy ko an aton Ginoo, ngan han hiagii ko ha iya, ungod nga inabat ak hin kalipayan. And Saint Augustine said, "Lord, our hearts are restless until they rest in you." It amon mga kasingkasing diri himumurayaw until it rests in you. Nga kun diri aada maukoy ha imo, diri kami himumurayaw dinhi ha kalibutan. Pero kun maukoy ha imo it amon kasingkasing, kontento kami, malipayon kami. So this is the happiness, no, that we are looking for, the happiness that we find in God. So everybody stay happy. We're all meant to be happy. Salit pag malipayon la kita, paabat kita hin kalipayan ngadto hit iba, let's share the happiness that we have by sharing the God that is in our hearts. So thank you everyone for watching our program, 500 ka Tuig nga Pagtuo, 500 Years of Faith, in celebration of the 500 years of Christianity that the Spaniards brought to our islands 500 years ago. Bye everyone. Take care. See you next time. With the truth.